lau ao sinasina, po Aso Gafua o vaiaso taitasi, aua ne i e misia. Fiafia ofo ma faatalofa le maimoaga a le atunuu i lenei afiafi, i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia matou te faatalofa atu ai, e le gata i Samoa nei, a o so o se tafa o le kelope o maua mai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV. I se faaopoopoga o le tatou pokalame o le Lauao Sinasina, faasoa, ia, ma tufa mai foi le sosia ma le tamaoaiga o nei o tatou matua matutua, e fai foi ma faalumagasili mo augatupulaga o lenei vaitau ma le talutalu fou. Foi e taua la latou faasoa o lo latou foi vaitau ma le soifuaga sa soifua ai, ia e fai ma feau aoga mo i tatou aemaise o lenei soifuaga ma ona suiga ua aafia ai le tele o tupulaga. I lenei afiafi, ia e fiafia e faailoa i le maimoaga a le atunuu le fetalaiga ia Maoi Autele, Malaetele o le afioaga o Falealupo, ia po o le susuga foi i le aoao fesoasoani o le Ekalesia EFKS i Falealupo Uta, lea ua maua le laolao tatou te faasoa, ia ma tufa mai foi le sosia ma le tamaoaiga aua foi le maimoaga a le atunuu. Malo le soifua manuia i lau susuga i le alii aoao. Malo foi le soifua manuia foi i le Ofisa mamalu i lenei afiafi. Faamalo lava le taupaki mai aua foi polokalame foi o lenei vaega o le afiafi. Faafetai i le laolao ma le avanoa ua maua. Ia, e le aumaua foi aemaise o le motu tele i Salafai nei, nei o tatou matua matutua e faasoa le tatou polokalame o lenei afiafi. Faafetai i le laolao ma le avanoa. Ia, faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga ia Koseta ma le faletua aemaise o le Ekalesia, ia, mo le fesoasoani ma le lagolagosua ua maua ai lenei laolao. Ta foi pea i le amataga faamolemole lau susuga i le alii aoao. E mafai ona e toe tau faamatalatala nai ou tuaa o le mea sa e soifua ma e ola ai. Ia, ta amata mai ai i ina i le soifuaga foi na e soifua mai ai. Ia, atonu e faigofie ai ona ta talanoa i le ta mataupu. Faamolemole. Malo faafetai. Tusa ai foi ma lenei itula afiafi. Talitonu foi ia ua avea foi lenei avanoa aua foi se faasoa atu aua foi le amataga maiga o le olaga o le vaitaimi a o soifua mai o matou matua. Ia faamalo faafetai e tusa ai foi ma lenei aoaoga taua. Ia o tulaga foi e pei ona soifua mai foi a o soifua mai ou matua, ia sa vaitaimi o talaitiiti mai, sa leai se mea e popole ai lota mafaufau. Sa saoloto foi lota olaga. Leai foi se mea sa afaina ai fua lota olaga tuputupuae. Sa toka vaai foi ma toka tilotilo i ota matua, ia sa galulue lava, sa punouai foi aua foi le taumafaiga foi i le tulaga foi e pei ona i ai foi le taumafaiga mai o mea nei o fanau. Seia oo lava la ina ota matua, ia ua ta iloa lava le mea e tatau ona fai. E oo foi la ina ua le misi ai lava le faasoa mai a le matua ma tulaga foi e pei ona i ai i na vaitau. Sa taumafai lava ia maua pea lota olaga i se olaga lelei ma se olaga e tatau ona tau atiae ai lota olaga i le taimi o talaitiiti mai seia oo lava ina ota matua. Ia o faapena lava ona kiki tata le matua. E le taitai lava ona faatamala le matua i le talanoa mai i lota olaga a o soifua mai i aso o talaitiiti seia oo mai lava i le taimi lenei. Ia o na foi vaitau a o faasolosolo lava ina ota iloa mea ma ota vaitaimi o matou faatasi ma ota matua, ia sa aumai lava le upu ma le mea e tatau ona ota savali ai ma upu e tatau ona ota fai a o ta ola mai. Seia oo mai lava lenei vaitau, ia lea la ua ta tilotilo lava ma ta vaai, e aoga lava ma taua mea e pei ona aumai e matua. Lea la ua uma atu le le olaga sa latou soifua mai ai, ia lea ua lagomau mai tiasa, ia a o lenei ua ta tauavea le mea e pei ona talanoa mai ai ma faasoa mai e tusa ai foi ma lenei vaega o le afiafi. Ia faafetai foi i le faasoa mai a matua. O vaitaimi nei o aso ia o matou ola mai ma ota matua, ia o se olaga sa tata le iloa po o le a le mea ta te faia. Ae ona ua ta matua ma ota tilotilo ma ota vaai i mea o lo o faia e matua, ia e ao foi la ona matou savavali ai. Ia, oo mai loa lea i lenei vaitau, ia ua ese foi isi augatupulaga ia ua ola mai. Vaitaimi nei i le augatupulaga ia ua ola mai, ia ua tau le iloa fai se feau faa-Samoa. E oo lava i mea ia o le se i vaeane foi lava le mamalu o le atunuu, mea ia o le pea le niu, se i tulou. Ia a ta fai atu e a e koli mai se niu, ia ae fai mai e le iloa ae. E oo foi la i mea ia o lagaga o ato ma mea faapena, ona ta iloa ai lea, ua ese foi ia augatupulaga. Augatupulaga lea ua i ai i vaitaimi nei, ia, na o le eva lava ma le tafao. A o se upu lava i ni mea foi lea e atinae ai le olaga ma tulaga faapena, ia ua leai lava. Ia vaitaimi foi nei ua fiu foi lava le matua e kiki tata ma talanoa atu i le mea e fai, ia ae le mafai lava, ua fai lava le mea e loto ai le tagata ia. Eseese la ma vaitaimi ia a o matou ola mai. O matou ia lea ua matua malamalama lelei i mea e tatau ona fai. E oo lava i feau faa-Samoa, ua ta iloa lava fai. A o lea la ua tilotilo nei i le augatupulaga lea ua oo mai i le taimi lenei, ia ua matua le iloa lava e latou ia fai se mea. Na o le tafao lava, ia ma o i taaloga ma mea faapena. A o se upu lava i nisi mea e tau atinae ai le olaga ma ia ua mamao lava. Pei o le talanoa atu lea ma le faasoa atu lena i lenei vaega o le ia, tusa ai foi ma tulaga foi e pei ona i ai lenei vaitau. Fea sa e soifua ai? O totonu o Falealupo? Ia faafetai lava i lau susuga tusa ai foi ma le faafesili. Na ou ola ai nei i Falealupo. Na ou ola ai nei i Falealupo. O i ai ni mea o e toe tau manatua o le soifuaga nei i na aso, aemaise la ua tele le suiga i lenei vaitau, masalo foi afai e malaga mai le atunuu, ia ua pei ua toatele ua i uta. Ae mafai ona e toe tau faamatala i le soifuaga o le nuu sa i ai i la aso, ia, a o le taimi o outou laiti, vaeatu oe le tama, lau susuga i le alii aoao, ia aemaise foi o le taimi o i tai le nuu, e le i amata ona, talu ona maea afa tetele lea na aafia ai tatou. E mafai ona e tau, e le gata i auala, o fale. Ia faafetai lava mo le faafesili foi a lau susuga e tusa ai ma ia tulaga. Ia o tulaga foi i aso ia i lau vaai ma lau tilotilo, ia ua ese foi ma aso nei. O aso ia, vaitaimi o soifua mai tama matutua ua lagomau mai tiasa i totonu o le matou nuu, sa mamalu lava pulega ma mea faapena. Sa leai lava se mea e faaletonu. E ese ai la ma vaitau nei. E moi lava o lea lava e mamalu lava, ia ae le o atoatoa lava. A o aso ia pei ona a o ka soifua mai ma o ka ola mai ma o ka tilotilo, sa mamalu lava ia pulega a le nuu. E oo foi la i toeaiina ma mea, a faapea e i ai ni faasalaga ma mea faapena e oo i fono faafaletui, ia, ta te faalogo lava i upu a tama matutua, so se e le lelei ni upu e aumai. O upu leaga uma, mea faapena, e le taitai lava foi ai tama matutua. Ona o le taumafai ia tau atu le leaga o mea ia latou te fai ma mea faapena. O mea foi na i na vaitau, a oo loa ina i ai ni mea faapena i totonu o le matou nuu i fono faafaletui ma mea faapena, o le a fai ia faasalaga ma fogoa foi le malae e pei ona i ai. Ia e leai lava ma se fafine po o se teine e latalata mai i na aso. Ua na o matai lava ma taulealea ma matai laiti e nonofo ai i i le mea lea. Aua foi e le lelei upu e aumai e toalua. O a lava mea e te faia po o te solitofaga pe te po o te moekolo se mea faapena, ia o a lava upu e aumai e toalua, ia a o na foi la upu e aumai e luitau ai le mafaufau o le tagata, ia iloa ai le mea lea na te faia, ia alu ese ai ma ia tulaga uma. Ia se i vagana lava la le tagata e le na te le faia ia mea, ia o le tagata lava ia ua ola i le olaga o le tagata foi lea e leai se mafaufau ma se mea faapena. Ia pei o mea na lea na ta vaai ai i ia aso. Malo faafetai. Ina ua lua mafuta ma le loomatua, e mafai ona e talatala o le a le tausaga, ia ae pe faafefea foi ona tau atiae lo oulua aiga i le taimi o le mativa ma le vaivai o le tamaoaiga. Ia faafetai lava mo le faafesili. Ia o vaitaimi o ma mafuta ma le loomatua, ia sa faigata. Vaitaimi ia ua o au ma lou olaga sa i ai, tusa ua 30 ma ona tupu ou tausaga e le i faia la so'u aiga, ona o lea e i ai lou mafaufau, se i lava lau tafao, se i lava lau eva. Aua o le mafuaaga foi lea e ala ai ona mafua ona tulaga o isi ituaiga galuega, e le i taitai a ua fai ava pe fai nofotala. O i ina la e mafua mai ai ituaiga mea. Oo loa i le isi taimi vaai loa ma le lasi o le vaai ma le taaga ma le tupulaga. Ia, nofo loa alu loa toe fai le isi toalua. A o au ia ma lau talitonuga i lea mea, na ua lava lau tafao ma faatoa ou liliu loa e fai lou toalua 30 ma ona tupu ou tausaga. Lea la e oo mai lava i le taimi lenei, lea ma te mafuta ma le uma foi ona Ka e faamaoni e le Ioe, ua uma foi ona ona taliaina le sakalameta o le faaipoipoga. Uma lelei. Leai ma se mea o toe faaletonu. E oo mai lava la i le taimi lenei. Ia, a o le ma mafutaga ma le e i ai foi lava isi mea ou te le fiafia foi i ai. Ia, a ou fai atu lava e fai mai isi mea, pei o tulaga na. Ma lenei mea o le fafine, e le taitai ona faalogo lelei mai i le mea e fai atu e fai. A fai atu loa, filemu. E leai se mea o le a fai atu loa, na taumafai lea e fai mai le mea la e manao ai. O fai mai le upu mo le pule o tatou, matai. Ia tau lava la ona faalogo lelei mai i le mea e fai atu ai le pule. Ae le faapea o le a fai atu ae e moni lava o le fautuaga. Ia a ta te nofo lava ita ma ota mafaufau, atonu e i ai lava le taimi e talatalanoa ai, ia e sao oe malie lou loto. E sao lava lau fautuaga. Ae pau lava le mea, ia a ou fai atu loa, e filemu. Ia pei o. O lenei vaitau, ia, aemaise foi si au lua fanau ma le lua aiga. O le a se fautuaga nai ou tuaa o e manatua le fai pea maumau tauave lea foi e aoao ai lau fanau? O le a se upu a ou matua e le mafai ona galo i lou loto? Ia faafetai. Ai a lau susuga e tusa ai foi ma le faafesili i lenei vaega o le afiafi. Ia, e leai lava se isi upu pau lava le tala a ou matua, ia toaga i le lotu, toaga i mea e fai a le Ekalesia. Aua ne i i ai se mea e faaletonu. O a lava fita ma faigata e oo mai, finau pea i ai. E aumai lava e le Alii le mafaufau lelei ia te oe. E te nofo ma e mafaufau i le mea e ao ona fai, ona lelei lea ma mautu le faiga o le aiga. E pei o mea na o lea e fautua mai lava matua ma fai faalelei tamaiti. Toaga e tausi faalelei tamaiti. Aua ne i i ai se tamaitiiti e maua se mai ma mea faapena, ae toaga lelei e fai tamaiti. Te iloa la le solo lelei lava, ia, le agaiga foi o lou soifuaga i le fautuaga a nai ou tuaa. A o la foi la ua silafia e le Ekalesia ma le atunuu ma le maimoaga, o lau susuga o le tasi o poututoa o le Ekalesia e lima taumatau i ai le susuga i le faafeagaiga, aemaise ua e seei mai i le tofiga o le aoao fesoasoani e lagolagosua i le feau ma le galuega. O le fesili tenei, atonu foi e taua mo le soifua tautua o le Ekalesia ma augatupulaga, o le a se lagona na ia te oe le tama? Ia na afua ai ona e manatu se i ou alu e faataitai le suega aoao fesoasoani. Ia, aemaise foi o se laasaga na e manao e oo i ai lou soifua galue ma lou soifua tautua. Faamolemole. Ia faafetai. Faafetai lava i le fesili a lau susuga e tusa ai foi ma le vaega. O tulaga mai pei ona aumai foi le talanoa mai ma aumai foi tulaga i le aoao fesoasoani, ia faafetai tele lava. O le tulaga i le mea lea o le aoao fesoasoani, o au i na aso, mai taimi o matou i ai ma le susuga foi ia Leauma ma lona faletua ia Salamea, sa talanoa mai le susuga ia Leauma ma lona faletua, aemaise lava le susuga ia Leauma i le aoao fesoasoani. O lau tali e, malie lau susuga, o au, ou te le mafaia le galuega. Ou te le mafaia le galuega. Ona o le le itu, ou te le iloa pe faapefea ona ou faia ia ituaiga galuega faapea. Ia pe la foi ta te masani foi ta ita i ia ituaiga mea faapea. Ia ae talanoa mai lava le faifeau ma faamalosiau mai ia te au, vaai oe. Ou te popole fua i lena mea. Faamoemoe i le Atua. O le Atua e mai ai le poto ma le atamai, ia aua le mea lea ou te talanoa atu ai. Sa ou nofonofo lava ma ou mafaufau pea. Ou te le iloa pe faapefea ona ou faia lenei mea. Ia, sa ou tatalo pea ma ou alo pea i le Alii. Ia alu ai, alu ai, ia sa ou vaaia foi lava le tama o le faifeau ia pei ua le fiafia ia te au ma tulaga foi pei ona ou talanoa atu ai. Sa toe fesiligia foi lava ou te sauni mai ou te alu sue. Ia pei o lau tali lava lea. Ia sa iu lava la ona ou talanoa atu i le susuga i le faafeagaiga, ia ua lelei. Na ou alu e fai le mea o le finagalo ai lau susuga. Oo loa le taimi o le a ou alu ai e faatino le faamoemoe e pei ona i ai le lauiga o au i le susuga i le faafeagaiga ma sa i ai lava lou mafaufau i lena taimi. Talosia ia aua ne i ou au. O ou mafaufauga, o au e tautala sao, ou te le alo foi i se ata o se lā. Talosia ia ia aua ne i ou au. O ou lava lagona na i ai. Ma sa ou alu loa faatino le galuega, faatino se. Ia ae fai foi, ia ua ou au. Tasi lava lau sui ou au. Ou nofo lava lea ma ou mafaufau, ou faapea, lona uiga o lea e manao lava le alii e Faaaoga oe. Faaaoga au mo le galuega. A o lou lava mafaufauga, o au e, o lau talanoa sao atu lava e lua, o lau talanoa sao atu lava, sa ou le manao lava ou te au. Ia ae peitai ane ua te i ua le Aso Sa lena ae vili atu le faifeau. Ia ma fai mai ia te au e toe mate le loto. Fai atu, ia, o lea e te se i uma atu lava le mea ma atu lea le loto. Mai ia, tatau ona lua lotu leaga e i ai le mataupu lea a le tatou lotu lea e fia talanoa i ai ma lau susuga. Ou faapea loa, ou te le iloa po o le a lea mataupu. Tu ifo loa lou mafaufau i le suega lea na fai. Ou fai atu loa lea i si ou toalua, sole, e le iloa po, e le iloa po o le suega le iloa po ua ou laki pe a. Ia ma aumai loa lea i le lotu. A ma aumai na talanoa mai le faifeau. pei o le talanoa atu lena. Manaia. Ua matua matagofie le faasoa ma le tufa. A fua foi i ai, ia, e tele luitau, tele suiga, tele faafitauli na e asa mai, aemaise foi o lou soifua galue, ia, aemaise foi o le faaaogaina, ia, o lou foi soifua o lou ma le faletua i le feau ma le galuega a le Atua. O le a sa oe tuualalo faatamā, tupulaga ma suiga o lenei vaitau, ese mai lo outou vaitau, ia, o le a foi sa oe tuualalo, atonu e taua, ia, e fai ma sao o le ta talanoaga o lenei afiafi faamolemole. Ia faafetai lava mo le faafesili. Ia pei lava o le pei lava ona ou talanoa atu i le taimi ua sola ma tulaga foi e pei ona i ai lenei vaitau ua oo mai ai lenei augatupulaga ua i ai. Ia sa ta vaai lava ma le faanoanoa ma le ia augatupulaga ua i ai i le vaitaimi lenei. Ia sa ta fautu lava ma ta talanoa i ai, ia ma faamanatu foi i ai ia aso ma tulaga e pei ona matou i ai i ia vaitaimi. Ia, ia tou taumafai e fai ia tulaga ia e pei ona matou i ai i ia aso. E taumafai e toaga e, o a lava fita ma faigata e, ia taumafai lava e finau i ai. Finau i ai, aua o lou finau i mea faapea, e maua ai foi le manuia, ma e fesoasoani mai foi ia le Agaga Paia ia te oe ma mea o lo o e vaivai ai. Ia pei o lata talanoa atu lava lena i lea lenei vaitau. Ia pei o ona talanoa atu ia, ia faamalosiau atu lava ma talanoa atu foi i nisi foi o fanau i lenei vaitau. A tou oo mai i aso ia ma lenei vaitau ua tatou i ai, ese lava ia vaitau ma o matou i na vaitau e matua iloga ona pologa mo'i lava, a o aso ia, ia lea ua faigofie ia outou. O aso ia sa leai ni tupe, leai ni mea faapena sa, a o ou vaitaimi o o i le aoga. Sa oo lava le fasipopo ia o le fasiulu o a mea, makamoe i le aoga. A o outou nei vaitaimi, sole amuia outou, ua o i taavale, maua taavale o, ua totogi pasese taavale. E oo foi la i tou o i le aoga, a le avatua se tupe ona tou tea loa fai mai e te le aoga. Ia vaai la i le leaga o lena mea ua tou oo i ai. A o aso ia a tou tilotilo i aso ia a matou i ai, ia e o lava e po o le a lava le mea e aumai e le matua, ia o mea lava na e o matou ia ona o le taumafaiga ia maua se manuia. Faafetai. Faafetai i lau susuga i le Alii Aoao. Ia, avatu foi lau fetalaiga Maoiautele Malaetele, ia, mo le faasoa matagofie. Masalo o lea ua faafofoga maua le atunuu, e le gata i Samoa nei, faapea foi atunuu e mamao, so le Ekalesia i le faasoa matagofie a le Tama ia Maoiautele Malaetele, po o le susuga foi i le Alii Aoao Fesoasoani le Ekalesia EFKS i Falealopouta. Ia lea foi ua laulausasaa ona faiva o lenei afiafi, aua se faalumaga sili mo tupulaga aemaise o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina. Ia o le matou tatalo agalelei le Atua e faamanuia, e le gata i le auaunaga i le nuu ma le aiga, ia ae faapea foi tofiga galulue lagolagosua le susuga i le faafeagaiga, ia aemaise o le Ekalesia i Falealopouta. Faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga, Koseta ma le faletua ma le Ekalesia i Falealopouta, ia ona o le tali lelei o le polokalame ma le faaavanoaina o le Maota o le galuega aua le faasoa a nai o tatou matua matutua. Faafetai i nai a tatou paaga o lagolagoina lenei polokalame mo le maimoaga a le atunuu. Afai foi ua sala sa matou gagana ma le faatinoga o lenei afiafi, ua le atunuu sala ia ia vala foi mai. Tautua le EFKS TV ae manatu e matua atu i la outou tofa e magalo ai sa matou auaunaga. Tatou toe feiloai i lena vaiaso, ia, ae ia manuteleina lenei afiafi ma ona toega o totoe. Tofa soifua. Lauao Sinasina, po Aso Gafua o vaiaso taitasi, aua ne i e misia.